Maitei rory enterovetéva, che hermanokuéra, ame'ẽ peẽme la bienvenida ko ñande reunión entre semanagua, mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã semana del 14 al 20 de noviembre. Ha jepiveguáicha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ñande aty poinvita pepu'ãmi hag̃ua ha japurahéi joa pe peteĩ purahéi ha'éva hína pe cántico número 143, hérava Ñamba'apo kyre'ỹme ha ñaha'arõ vy'apópe. Bueno, ha upe rire ñañembo'éta Jehovápe. Ñañembo'éta. Jehová ore Ru yvágape reiméva, roñakãity renondépe ko moméntope, roime agradecido ndéve entéro mba'e reme'ẽva oréve ko este día, principalmente siempre roagradece ore rekovére ha avei entéro mba'e iporãva nde reme'ẽva oréve Jehová ko, ko díape. Por ejemplo, ko privilegio roguerekóva ko ocasión-pe, ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi libremente ha roime agradecido ndéve Jehová ko privilegio roguerekóva. Ikatu roaprende heta mba'e ndehegui. Upévare Jehová siempre rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu haguáicha roñekonsentra, rojesareko porã cada parte orekóva ko, ko aty ha umi asignación orekóva cada hermano Jehová. Eipytyvõmína cada uno orekóva asignación, orekóva parte ko este díape, ha upéicha entero ikatu rodisfruta cada asignación. Siempre romomandu'a ore hermanokuéra ohasáva heta mba'e ijetu'úva, upévare Jehová eipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua. Entéro mba'e siempre rojerure ha roagradece ndéve, nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien, entonces, mba'erehépa ñañe'ẽta ko reunión aja? Oĩpa alguna cosa Jehová ndaikatúiva ojapo térã ndaikatúiva okumpli? Bueno, entéro ikatu ja'e nahanirete. Péro oĩ va'ekue peteĩ tapicha opensáva péicha. Mávapa ha'e? Ha mba'épa ikatu ñaaprende chugui? Ha mba'éichapa upéva ñanepytyvõta amo gotyove? Bueno, pe primera parte, los tesoros oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ombohováita ko'ã porandu. Upéi pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua pe sección, bueno, ápe eh, ñañe'ẽta pe revisita rehe, no? Jahecháta, por ejemplo, peteĩ video ha mokõi demostración ikatúva ñanepytyvõ eh, jajapo porã hag̃ua eh, pe revisita. Ha ja'éma haguéicha ko este día jareko peteĩ cambio, no? La parte he'íva umi mba'e ideprovéchota congregación-pe, bueno, ápe jahecháta pe informe 7 del Cuerpo Gobernante. Así que estas son algunas de las cosas que nos esperan para este día. Bueno, ñepyrũ hag̃ua entonces, ñahendumína pe siguiente discurso, pe primera parte, el tema Jehová ojapo umi mba'e ha'etéva imposible, ñane hermano Gabriel Pisatelli oreko ikargo. Tiémpope, umi poténsia mundiál oñoñoirõséva ambue tetã térã táva kóntrape, oiporu kómo árma de gérra la destrucción de centrales eléctricas, depósitos militares, depósitos de combustibles, las vías del ferrocarril, ha umícha. Ohundi hag̃ua sa'i sa'ípe pe país. 917 áño Jesucristo ou vove, pe mburuvicha guasu Bet-Hadad segundo Siriagua ohundise va'ekue Samaria, pe ciudad capital del reino norteño de las diez tribus de Israel. Pe ejército Siriagua omongora Samáriape. Mba'e mba'épa oiporu va'ekue ohundi hag̃ua ko távape? Ñembyahýi guasu. Ni peteĩnte orekóva jakaru hag̃ua. Ikatu ñapensa upe situasión, la hénte ipy'aropu térã ipy'atarova va'ekue, desesperados, locos por el hambre. Péro Jehová he'i chupekuéra peteĩ peteĩ profesía Eliseo rupive. Jahekami, hermanokuéra, Segunda de Reyes capítulo 7, versículo 1. Jehová he'i Eliseo rupive. Upéi Eliseo he'i, Pehendu mba'épa he'i Jehová. Kóicha he'i Jehová, Ko'ẽrõ, ko'ã órape Samaria rokẽme un sea de harina iporãvéva ovaléta 11,4 gramo de plata, ha dos sea de cebada ovaléta 11,4 grado, gramo de plata. Jehová he'i va'ekue oĩtaha hetaiterei hi'upy al día siguiente. Ha upéicha oiko. Al día siguiente sucedió lo siguiente. Jahekami hermanokuéra, mismo capítulo, versículos 6 a 7. Jehová he'i ningo ohenduka kuri umi sirio kampaméntope pe ourõguáicha peteĩ ehérsito tuichaitereíva, ohendu hikuái umi kárro de gérra ha umi kavaju ryapu. Upévare he'i hikuái ojupe, Pe rréi de Israel opaga raẽ umi rréi hitita ha umi rréi de Egíptope ou hag̃ua ñandéve. Ha upepete ha'ekuéra opu'ã odipara pe ka'aruete pytũmby rupi ha ohejapa umi óga karpakuéra, umi ikavaju, hymba vúrro ha entéro mba'e oreko va'ekuépe pe kampaméntope, ha odipara hikuái ani hag̃ua omano. Ha versíkulo 16 omyesakã ko'ã mba'e. Upémarõ, pe puévlo osẽha oguerahapaite entéro mba'e oĩ va'ekue umi sirio kampaméntope, ha péicha un grámo de arína iporãvéva ovale 11,4 grámo de pláta, ha dos sea de Mba'éichapa cebada ovale 11,4 gramos de plata, he'i haguéicha Jehová. Ko historia Elías rey Jehoram ha ipueblo ndive orekóva enseñanza jajepy'apongeta. Qué enseñanza? Ndaipóri avave ikatúva ojoko la Jehová oipotáva. Okumplíta Jehová iñe'ẽ amo gotyove? Katuete ningo. Oiko haguéicha Elías, Eliseo tiémpope, Jehová ojapóta álgo ha'etéva imposívle. Segunda Tesalonicenses, capítulo 5, versículo 2 y 3, he'i en parte, Jaikóma py'aguapýpe ha según oporã, upepete oñeimo'ãyve jave oñehundíta hikuái. Ohechaukaháicha ko téxto, potaitéma Jehová ohunditaha ko múndo añágui. Ndojapóta upéva sa'i sa'ípe, síno derrepentete ha oñeimo'ã'ỹve jave. Yvyporakuérape guarã ha'eteváicha voi ko múndo ndorekói solusión. Péro oiméramo jaservíma Jehovápe heta tiémpore, térã ramoiténte ñakonfia va'erã Jehová siertoite okumplitaha ivolunta. Amáske ñañeha'ãve ñapensa upéicha, jarekoha jerovia mbarete jagueropu'aka hag̃ua pe jehasa asy guasu ha pe Armagedón. Péicha, jahecháta mba'éichapa Jehová ojapóta umi mba'e ha'etéva imposívle ha jaikotaha pe múndo pyahúpe. Péro ikatu ñapensa, bueno, está todo bien lo que decimos, sí, péro che ahasa provléma tuicháva ko'ág̃a, ahora. Entonces, mba'éichapa Jehová ñanepytyvõva jahasáramo jave provléma kuéra eh, complicado? Bueno, por ejemplo, Salmo capítulo 3, versículo 5, 4 y 5 he'i péicha, Ajeruréta socorro Jehovápe ha katuete, ha'e katuete che rendúta imontáña sagráda guive. Añeñóta ake trankílo, ndakyhyjemo'ãi, apu'ãta py'aguapýpe, pórke Jehová osegi oñangareko cherehe. Péicha oñeñandu va'ekue el salmista. Sí, ermanokuéra, péicha Jehová ñane tiémpope ojapo umi mba'e ha'etéva imposívle. Upévare jaagradesékena Jehovápe entéro ojapóva ñande py'aite guive. Aguyjevete, Gabriel, la nde parte, nde discurso. Gracias mande la nde preparación, oñentende porã. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte, oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Upearã jahecháta, jahejáta ñane hermano Miguel Acosta. Mávapa oipáva ndoipotaichéne pe prenda iporãitéva jeve. Ha ko'ág̃a ñañepyrũta jaheka. Pejepreparáke la pende pala, pico, ererera. Jajeporekáta así. Ha upearã ñaikotevẽ peteĩ omoñe'ẽva'erã ñandéve. Pe Segunda de los Reyes, capítulo 8 ha versículo 19. Hermana Espínola. Ale reka'y. Péro Jehová nohundiséi Judá, isiérvo David rehehápe, pórke ha'e opromete kuri chupe ifamiliare siémpre ogovernataha. Aguyje hermana nde lectura-re. Ha pe porandu he'i mba'éichapa Jehová okumpli la opromete va'ekue David ha ifamiliarépe. Hermana Juana. Eh, Jehová ajépa ojapo va'ekue peteĩ kompromíso David ndive. He'i va'ekue chupe igoviérno ndopamo'ãiha, ke igoviérno eh, opa ára g̃uarãha. Ha jahecháke upéva oñekumpli eh, con el tiempo, no? Porque eh, avei ombojoja chupe pe lámpara ne, que, que siempre ohesapetaha. Ha Salomón rupive he'i que oñekumpli hague upéva. Así que, o sea, Upéi Sedequíagui he'i ke ojepe'a hague pe rréino, no? Ha peteĩ tiémpo opyta iñypytũ, ha teku oguea pe lámpara. Péro Jehová opromete ha ha'e siémpre okumpli, ha upéi he'i ke ha'e oha'arõnte hague un tiémpo omoĩ hag̃ua pe itiempoitépe pe okorrespondévape, no? Ha jahechaháicha upéva Jesús rupive oñekumpli, pórke tiémpo rire Jesús poguýpe he'i ke Jehová omoĩmba, omoĩmba, omoĩ hague pe goviérno opa ára g̃uarã. Así que jahecha que pe lámpara hendy porã ha osegi ohendy ha opa ára g̃uarã he'i. Ha ikatu ñaĩ seguro que Jehová okumpliha ipromésa. Upeichaite. Aguyjémante, hermana. Hermana Jerónima. Ha jaikuaa ke Jehová la oprometéva siémpre okumpli ha ajépa pórke ha'e ndahesarái umi promésa ojapóva. En kámbio ñande ser umáno ikatu jajapo peteĩ promésa péro ñakumplíri ha ha'e ndaha'éi ñandeichagua ha ndaha'éi hénte ijapúva así ke okumpli katuete la ha'e he'íva. Exactamente, upeichaite avei. Aguyjeve. Hermana Fidelina. Avei ke Jehová onombra va'ekue David rréi de Israélpe, avei Ñandejára oipytyvõ rupi chupe. Péro David iñarandu ha ogoverna porã va'ekue. Exacto, upeichaite avei. Eh, Zoom rupive. Luisa. Luisa, ñandumína nde oroku'i. Bueno, jaje'íjema omopu'ãna che po hína, bueno, acomentase kuri eh, Fide okomenta va'ekue que Jehová okumpi pe opromete va'ekue Davídpe, porque no solo omoĩ chupe rréi ha oayuda avei chupe ome'ẽ chupe sabiduría ikatu hag̃uáicha ha'e ogoverna porã ha entéro mba'e opromete va'ekue chupe okumplipa. Así que Jehová entéro mba'e ikatu ojapo ha oñeporandúma haguéicha ndaikatúiva, mba'épa Jehová ndaikatúiva ojapo ijapu. Así que la ha'e oprometéva okumpli. Exacto, upeichaite. Bueno, ko'ág̃a jahecháta. Pe ótra párte he'i, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lektúrape? Nepytyvõta reikuaa hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hermana Juana. Ñañemongeta haguéicha che gusta ajépa ndépe, eh, siempre eh, jahechaháicha Jehová opromete ha okumpli ha ome'ẽ ñande upéva pe kyre'ỹ ha pe confianza. Así que jahechaháicha Segunda de Reyes 8, eh, a partir del 9, jahecha haguéicha eh, Eliseo rendápe omondo guare pe rey oporanduka chupe okuerátapa pe imba'asýgui. He'i chupe Eliseo, no, que katuete okueráta. Upéva eh, Jehová rupive omombe'u chupe, no? Péro upéicha avei lo mímonte omanóta. Ha jahecha haguéicha pe i eh, mba'éicha hína pe isecretario, pe oho va'ekue oporandu, eh, i orekóma la intención kuri ha'e. Ha así que eh, upévare Eliseo ohecha Ñandejára rupive mba'épa ojapóta, hetaiterei mba'e vai ojapotaha, no? Ha hasẽ ha'e ha oporandu chupe mba'érepa ha he'i chupe Eliseo, Ñandejára ohechakapaitéma che mba'épa rejapóta. Ijetu'ueterei, no? Ha así que ojapo upeichaite, jahecha que oñekumpli Ha umi ome'ẽ ñandéve ko'ág̃a umi promesa oĩti hína ñañekumpli, jaikuaáke ko'ẽrõite Ñandejára okumplitaha ha ome'ẽ ñandéve pe, pe fuerza, no? Toiko la oikóva ko tiempo-pe que Jehová okumplitaha hína pe ipromesa, icompromiso ojapo va'ekue. Exacto, upeichaite. Hermana Cristina. Capítulo 7, versículo 2, ohechauka que pe rey ndojeroviái Jehováre, no? Y mba'éichapa Jehová ohechauka upéva. Pe concordancia nos lleva a... Bueno, ahora me olvidé dónde nos lleva, pero el versículo dice, Jehová he'i Moiséspe, ¿no? Cuando el pueblo de Israel no confió en Jehová. Dice, araka'e piko, araka'e peve piko ndacherespetamo'ãi ko pueblo. Dice, ha araka'e peve piko ndojeroviamo'ãi cherehe hikuái. Hi'arive che ajapóma heta milagro henondepekuéra. Así que importante jajerovia Jehováre, porque si no, le faltamos el respeto. Esa upeichaite, hermana. Sí. Hermana Criara. El capítulo 8, versículo 12, ohechauka ñandéve mba'éichapa oñekumpli pe he'iva'ekue Eliseo, que Hazael ojopy vaíta Israélpe ha peichaite ojehu. Upéicharamo jepe Jehová ndohejái ojeytyvyromba ko tetãme, sino tiempo rire ome'ẽ peteĩ Salvador pe tetã Israélpe g̃uarã. Upéva chembo'e ko'ág̃a ñandejopy vaíramo jepe ko mundo oĩva Satanás poguýpe. Ha ipe'áramo ñandéve pe py'aguapy térã ñañembohasa asy. Ndacheresaraiva'erã ke ha'e peteĩ tiempo reimínte. Ko'ẽrõitéma Jehová tuicha ñanderovasáta entéro umi mba'e ko'ág̃a ndaikatúiva jadisfruta. Ko texto omombarete jerovia. Muy bien. Aguyje, hermana. A ver, hermana, este, Celia. Pero siempre ahora en cuenta, oúramo jepe ijetu'úva la situación, por ejemplo, ajépa igual nde ani hag̃ua akyhyje, che py'aguasu hag̃ua ajapo hag̃ua iporãva ha che py'amirĩ hag̃ua ajapo hag̃ua ivaíva. Siempre araha en cuenta pe hermano. Exacto, muy bien, de verdad. Así es. Hermana Ortiz. Jahecha capítulo 8, versículo 2, como ko kuñakarai ha imemby o iñe'ẽrenduva'ekue, no? La Jehová ñe'ẽ, ojapo káso iprofétape, oho siete años oiko hag̃ua extranjero-pe, no? Ha upéi ou jey, no? Ha upéi oñerrekompensa chupe, no? Así que katu ñaaprende avei chugui, no? Mba'éicha ñande ñañe'ẽrenduva'erã la Jehová he'íva iñorganización rupive, no? Jajapova'erã Jehová he'i haguéicha ñandéve. Péicha katuete Jehová ñanerrekompensáta avei. Esa, upépe jahechauka ñane ñe'ẽrenduha chupe. Así que aguyjeme'ẽ peẽme hermana pene comentario-kuéra. De parte, avei umi comentario iporãitereíva pejapóva hermanokuéra. Bueno, ko'ág̃a, opa hag̃ua pe primera sección, ñahendúta pe lectura bíblica, ¿sí? Ocasión-pe, toka ñandéve Segunda de Reyes 7, 1 guive 11 peve. Ñane hermano Elvis Alcaraz, oleéta ko pasaje. Ñahendumi chupe. Upéi Eliseo he'i, Pehendu mba'épa he'i Jehová. Kóicha he'i Jehová, Ko'ẽrõ ko'ã órape Samaria rokẽme peteĩ sea arína iporãvéva ovaléta 11,4 gramo de pláta, ha mokõi sea seváda ovaléta 11,4 gramo de pláta. Upépe pe rréi ajudánte de konfiánsa he'i Ñandejára siérvope, Ni Jehová oavríramo pe yvága rokẽ Ndoikeichéne upéva. Upépe Eliseo he'i chupe, Ndete rehecháta ág̃a, péro ndere'umo'ãi mba'eve upévagui. Oĩ va'ekue cuatro kuimba'e iléprava oguapýva pe siuda rokẽ entrádape ha he'i hikuái ojupe, Mba'ére piko japyta va'erã jaguapy ko'ápe ñamano peve? Jaháramo jaike pe siudápe oĩ aja ñembyahýi guasu upépe, katuete ñamanóta pe siudápe. Ha japytárõ jaguapy ko'ápe, ñamanótante avei. Péro jaháramo umi sirio kampaméntope, ikatu mba'e nañandejukái hikuái ha jasegíta jaikove. Péro ñandejukáramo, tañamano upéicharõ. Upémarõ opu'ã hikuái ka'aruete pytũmby rupi ha oho oike hag̃ua umi sirio kampaméntope. Ha og̃uahẽ mbotávo pe kampaméntope, ndaiporivéima avavete upépe. Jehová ningo ohendukákuri umi sirio kampaméntope ku ourõguáicha peteĩ ehérsito tuichaitereíva. Ohendu hikuái umi kárro de gérra ha umi kavaju ryapu. Upéva he'i hikuái ojupe, Pe rréi de Israel opaga ra'e umi rréi hitita ha umi rréi de Egíptope ou hag̃ua ñandéve. Ha upepete ha'ekuéra opu'ã odipara pe ka'aruete pytũmby rupi ha ohejapa umi hóga karpakuéra, umi ikavaju, hymba vúrro ha entéro mba'e oreko va'ekue pe kampaméntope. Ha odipara hikuái ani hag̃ua omano. Umi lepróso og̃uahẽrõ guare pe kampaméntope, oike peteĩ óga kárpape ha oñemoĩ okaru ha omokõ hikuái. Upéi ogueraha upégui pláta, óro ha ao, ha oho oñongatu hikuái. Upéi ha'ekuéra ojey ha oikéma ótro kárpape ha ogueraha avei upégui heta mba'e ha oho jey oñongatu. Upéi, hasypeve he'i hikuái ojupe, Noĩporãi ningo ko jajapóva hína. Ñamombe'u va'erã ko notísia porãite, pórke ñamakaneáramo ko ha ñaha'árõ ko'ẽmba pota peve, katuete jajekastigáta. Jaha katu ko'ág̃a ñamombe'u pe rréi palásiope. Upémarõ oho hikuái ha ohenói umi guárdia oñangarekóvape okẽre ha omombe'u chupekuéra, Roho ningo roike umi sirio kampaméntope, péro avavete ndaipóri. Ndorohendúi voi mba'evete upépe. Umi kavaju ha hymba vurrokuéra oñeñapytỹ va'ekuénte oĩ upépe, ha umi hóga karpakuéra katu oĩ ojeheja hagueichaiténte. Ha pya'e porã umi guárdia oñangarekóva okẽre osapukái ha omombe'u upéva umi hénte pe rréi palásiope. Roagradecerei, Elvis, realmente rodisfrutaiterei de lectura, de relee porã, relee con sentimiento. Así que aguyjevete la de lectura. Elvis, en de parte, orekó la lección número 2, ¿no? He'iva, eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapichándi, ¿no? Hablar con naturalidad. O sea usted mismo, dice, ¿no? Justamente dice, ndahasýivarã oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽvarã reñemongetarõguáicha ótrondi. Ha avei reñe'ẽvarã nde py'aite guive. Ha péicha nde rejapo, ¿no? Porque péicha entero roentende de lectura, ¿no? Ha osẽ péicha, ¿no? Justamente algunas cosas ikatúva ñanepytyvõ. Pe primer punto, ¿no? Donde dice, eñembo'e ha ejeprepara porã va'erã. Justamente pe nota dice, elee jave la Biblia térã peteĩ publicación, eñeha'ã va'erã rentende porã ikatu haguáicha relee syryrýpe. Así que nde rejapo péicha, ha upévare rodisfruta nde lectura. Aguyje Elvis de parte. Bueno, ko'ág̃a che hermanokuéra, jahasáta pe otra sección ñambo'e porãve hag̃ua. Primeramente, jahechamína pe video revisita peguarã ha Vamos a hacer las dos pausas que tiene y hacer las preguntitas que allí aparecen. Roju ningo rohechauka hag̃ua ndéve peteĩ promésa ome'ẽva ñandéve esperánsa. Si, ehechauka katu chéve. Dale, oĩ ko'ápe, Apocalipsis 21, 3 ha 4-pe. Susi, ikatu elee ñandéve? Si. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma, opáma. Grásia. Epillápa mba'épa Ñandejára opromete? Pépe he'i omokãtaha ñande resay, ndaiporimo'ãveimaha omanóva ni oñelamentáva. Peichaite. Umi provléma ko'ág̃a ñanembohasa asyetéva, mboriahu, inhustísia, mba'asy ha pe ñemano jepe opátama. Entonces, jaguerekóramo en cuenta ko parte, ápe jatopa pe primera pregunta. Pe ogajára, pe ogajára, perdón, he'íramo ndéve pe texto oñekumpliha umi omanóva oho vove yvágape. Mba'épa errespondéta? Hermana Kiara. A mí me gustaron las palabras de Nilda Arami en el video donde explica muy bien este tema, ¿no? He'i, he'i chupe, Mba'éichapa yvágape ndaipóri sufrimiento ni omanóva, entonces moõpa ndére oñekumplitaha ko promesa. Péicha ikatúta pe ogajára orrazona porã. Oh, peichaite. Iporãiterei nde comentario, Kiara. Bueno, sigamos viendo un poquito más del video. Eikuaáma voípa ra'e ko promesa? No, primera vez che ahendu péa. Heta hénte ndoikuaái ko'ã promesa porãite oĩva la Bíbliape. Oimo'ã la Biblia ijetu'uetereiha ñantende. Ótro ajúdape ikatu jahecha mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia. Bueno, ápe jateko, jatopa mokõi porandu. La primera dice, mba'e téxtopa ikatu reipuru pe siguiente conversación-pe. Tenemos por Zoom. Gladys, por favor. Ha ko kásope che aipurukuaa Isaías, Isaías 33, 24, ha alee hag̃ua upe ogajára ha ontende hag̃ua. Upéi el comentario Gladys para pe texto. Cristina. Y Jeremías 29, 11, donde muestra el propósito de Dios para la humanidad. Oh, peichaite. Iporã la mokõi texto. Ha la otra porandu dice, mba'épa ikatu ja'e jaofrece hag̃ua chupe pe folleto Jaikóta vy'ápe para siempre. Hermana Jerónima. Ha ikatu ñaporandu pe ogajárapepa oñekumplítapa kóa ko promesa, ajépa. Ha jaheja torresponde ñandéve ha upéi jahechaka chupe Biblia rupive, por ejemplo, el Salmo 37, 10 y 11, ajépa. Upépe oñe'ẽ que ko'ẽrõitéma Jehová oipe'áta imiñañávape ha imiguéno opertenecéta ko yvy. Exactamente, upeichaite. Gracias, Jerónimo, en el comentario. Mirta. Ikatu ñaporandu ichupe ha'épa okonfia la Bíbliare ha jaleekuaa el Revelación 21:4, ajépa. Exactamente. Aguyje avei la el comentario, Mirta. Bueno, veamos la última parte del video. Mba'épa ere ko viernes ka'aru aju jeýramo? Si, viernes ikatúta. Oĩ porã, tame'ẽna ndéve che número, péicha ikatúta ñañekomunika. Muy bien. Aguyje pene comentario, che hermanokuéra, así que péicha ikatu jareko pe parte teórica, ikatu ja'e, no? Pero ko'ág̃a jahecháta pe parte práctica. Mba'éichapa ñane hermanakuéra oprepara kuri ko parte. Ko ocasión-pe ñane hermana Dayana Portillo ha omoirũ chupe Natalín Barrio, ojapóta ko parte, no? La revisita. Jahechamína. Mba'éichapa Natali, avy'a rohechávo, mba'éichapa reime? Iporã Dayana, aime porã hína, ha nde? Iporã avei, pe semána ohasava'ekue japytákuri jahechataha umi promésa orekóva la Biblia ikatúva ome'ẽ ñandéve esperánsa, espesiálmente peteĩ osorprendeva'ekue heta tapichápe. Jatopáva Apocalipsis 21, 3 y 4 he'íva Ikatúpa relee? Sí. Upépe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Gracias nde lectura-re. Upéicharõ, mba'épa pe mba'e omoheñóiva pe jehasa asy? Ha upépe he'íke pe ñemano. Upeichaite. Ko enemigo jeporãsérõ ha'e pe causa principal ombohasa asyvéva yvypóra yvypórape. Avave ndaikatúi ojehekýi chugui, péro mba'e promésa ome'ẽ ñandéve ko'ápe Ñandejára Ñe'ẽ? Ha he'íke pe ñemano oñehundíta. Añetehápe, oñehundíta pe mba'e tuichave ombohasa asýva ko múndope, ha oñehundi vove pe ñemano, mba'épa he'ise upéva? Ke avave natekotevẽmo'ãiha omano. Exactamente. Upéva ha'e Jehová promésa jahechahaguéicha ramoite. La Bíbliape oĩ heta promésa oipytyvõva umi héntepe oguereko hag̃ua esperánsa. Ajépa iñinteresanteterei ko púnto. Upe aja ame'ẽse ndéve ko tarjeta de contacto, ko'ápe ndegueraha peteĩ página internet-pe jw.org. Upépe retopáta hetave informasión umi testigo de Jehová rehe ha avei ombohovái heta porandu la Biblia rupive. Por ejemplo, mba'érepa namaño? Añetehápe núnka nañeporandúiva upéva. Ko páginape retopáta pe respuesta ha ikatu avei retopáta umi puvlikasión oñepyendáva la Bíbliape, umi vidéo oñe'ẽva opaichagua téma ha informasión mávapa ñande ko'ápe ame'ẽ ndéve pe tarjeta. Grásiamante ko tarjétare ha arekóramo tiémpo aikéta ko sítiope. Oĩma, ha pe semána oúva jahecháta mba'e mba'épa ñanepytyvõtaha ñantende porãve hag̃ua la Biblia. Dale, Dai, roharóta. Muy bien, lo agradece peẽme, che hermanakuéra, ha pende parte, osẽ porã. Gracias, Dayana, avei Natalín también. En tu caso, Dayana, la revisita oreko pe lección número 6. Dice, explica porã va'erã umi texto. Bueno, péva ha'e iñimportante, verdad? Ijacha pe última parte, en la introducción dice, ani releénte peteĩ texto, upéi eñe'ẽma otra cosa, ¿no? Porque péva ideprovecho avavépe. Entonces, mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica la he'íva ko lección? Bueno, nde rejapo rejapoháicha, ¿no? Porque, por ejemplo, nde reipuru algunas porandu, justamente, remosaka porã la he'íva ko texto, ¿no? De revelación. Ha justamente pe primera parte dice, ojepilla porã va'erã umi palabra iñimportantevéva pe texto-pe. Por ejemplo, peteĩ partecita dice, upearã ikatu ere jey umi palabra, térã ikatu avei rejapo peteĩ porandu oipytyvõva umi nerandúvape opilla hag̃ua umíva. Ha nde rejapo péicha. Así que roagradece Dayana ha avei Natalín la pende participación. Bueno, pe siguiente parte, ha'e avei pe revisita. Ko ocasión-pe, ñane hermana Gertrudis Vázquez ha avei hermana Jerónima Acosta ojapóta ko asignación. Jahechamína. Mba'éichapa, Jero, avy'a rotopa haguére ko este día. Iporãiterei, Gertrudis. Pe visita anterior-pe japytákuri ñambohovái haguã ko porandu. Mba'e promesa oĩva la Biblia-pe ome'ẽ ñandéve esperanza? Mba'épa ere? Y sí, upévare roha'arõ hína aipota contesta che pe pregunta ehejava'ekue. Upeichaite ahecha enterovévape situación oime vai. Ko tiémpope nañakonseguíri traváho, hepyeterei las kósas, péro la Biblia ombohovái ñandéve. Jaleemína ko promésa en Apocalipsis capítulo 21 versículos 3 y 4. Upépe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokambiaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Mba'e esperánsa rehecha nde rehecha ko téxtope? Ha bueno, ko he'iháicha pe texto iporã pe esperanza ome'ẽva, pero ñapensa porãmírõ, che por ejemplo ndaleéi la Biblia ajépa, ko'ág̃a erelee rupi chéve antende, pero che g̃uarã ijetu'u ko tiémpope, ajépa pe esperanza oñe'ẽvare upépe oñekumplitaha. Iporãitereíko umi jahasa va'ekue ndojupimo'ãvéima ñande korasõme, umi mba'e oiko hasapáma, nañagueromandu'amo'ãvéi. Ndegusta umi mba'e reaprendéva la Bíbliape? Ha ko'ág̃a ko elee haguéicha chéve chegusta, pórke iporãiterei la oprometéva upe la Bíbliape, ajépa? Sí, iporãiterei ko promésa ha oñekumplíta katuete. Heta promésa iporãva oĩ la Bíbliape. Ore rreunionkuéra, ore rreunionkuérape ikatu jaikuaave heta promésa, péro jakyhyje umi mba'e ipyahúvare. Ikatúpa ahechauka ndéve ko vidéo mykymi hérava Mba'éichapa rojapo ore rreunionkuéra? Bueno, oĩma. Mba'épa repensa ko vidéogui? Ha iporãiterei pórke hetaiterei tapicha upeichagua oĩ ha avei mbykymínte, ha upéva chegusta. La Biblia rupive ñaaprende heta mba'e. Pe semána oúvape jahecháta mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia. Avei oipota jajapo peteĩ arréglo jaha hag̃ua oñondive rreunionhápe. Oĩma? Bueno, roha'arõta jaha hag̃ua oñondive. Bueno, me las gracias a IPM, señor hermana de participación, sé por ahí tereí, avei, de revisita, y por la de Guaraní, Gertrude, avei, mi compañera, avei también, Jerónima. Bueno, en el caso, la lección era la número 11, ¿no? Dice, Eñe, ele'e ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Eñe'ẽva'erã kyre'ỹme, mba'érepa dice, ¿no? Emokyre'ỹ hag̃ua avei umi nerendúvape. Bueno, ¿y qué podemos decir? Bueno, nde rejapo péicha, Gertrudis, ¿no? Porque siempre el tono de voz de lo que le hablaba, siempre la linda promesa, tranquilo. Y hasta al usar el video, ¿no? Animando a la persona. ¿Cómo terminó? Bueno, que le gustaba. Así que uno puede decir que logró su objetivo, justamente como decía la partecita 3, dice, ¿no? Ikyre'ỹva'erã la nde parte, ¿no? Eñe'ẽkena kyre'ỹme, ha avei nde rováre, ha umi gesto rejapóvare, tojekuaa umi mba'e reñandúva, ha avei nesinceroha. Nde rejapo péicha, Gertrudis. Así que roagradece peẽme che hermanakuéra pende participación. Ha entéro avei peguerekóva parte ko este día, hermano, iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte ñane reunión Jaiko Cristiano teéicha. Bueno, ñañepyrũ porã hag̃ua, poinvita pepu'ãmi hag̃ua ha japurahéi joa la canción número 34, hérava Che adecidi jefieltaha ndéve. Muy bien, primeramente, ñañepyrũ hag̃ua ko parte, ja'éma haguéicha ko este día ajapóta peteĩ cambio. Así que jahecháta oñondive pe video Informe 7 del Cuerpo Gobernante. Mba'éichapa che hermano ha hermanakuéra. Ko informe-pe avy'aiterei akompartíta haguére penendive umi mba'e jajapovétava jahávo en persona. Jahecháta avei mba'épa ojejapo oñepytyvõ hag̃ua umi ermáno oikotevẽvape. Ha ipahápe jahecháta mba'éichapa pe situasión pya'eterei okambia. Tekotevẽ ñaime preparádo, pya'e jadesidiva'erã mba'épa jajapóta jahechakuaáramo pe situasión ipeligrosoha. El primero de septiembre de 2022 guive, ñande ñañepyrũ jey japredika ogaha rupi. Ojejapo avei ko múndo tuichakuére pe kampáña espesiál. Jaofrese kúrso bíblico jaipurúvo pe folléto Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Hetaiterei hénte ipy'aporãva ohendu porã pe mensáhe, oasepta umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Pe último infórme rire, oñeanunsia el primero de octubre guive ndojejeruremo'ãvéimaha oñemoĩ hag̃ua tapavóka jaha jave rreunionhápe en persóna. Umi autorida ndojeruréima guive, káda uno odesidi va'erã oipurútapa térã ndoipurumo'ãi tapavóka oñembyaty jave ermanokuérandi. Ñande jarrespetaiterei ñane ermáno ha ermanakuéra odesidíva ko témare. Pévape oike avei umi ótra aktivida ojejapótava en persóna, umi eskuelakuéra, aty guasu un diagua ha umi aty guasu tres diagua jarekótava áño 2023 guive. Primero de enero de 2023 guive, Jehová oipotáma guive, hi'ãitéma jajapo jey la majoría umi aktivida jajapo va'ekue pe pandémia mboyve, jarekóvo enkuénta umi autorida ñane sonapegua he'íva. Péro oĩ hína algúno mba'e ndaikatumo'ãiva gueteri jajapo. Por ehémplo, jaha javisita Betel térã japyta upépe. Péro mba'épa oikóta amo gotyove? Rovy'aiterei romombe'úvo peẽme, Jehová oipotáma guive jareko jeýtamaha en persóna umi asambléa espesiál oñepyrũtava el primero de enero de 2024 guive. Ko'ẽrõitéma jarresivíta hetave informasión, umi lugár ojejapotahápe ha fechakuéra. Rovy'aiterei rokomparti haguére penendive ko'ã informasión. Pe pandemia aja, heta ñande apytépe ñañembyasy omano haguére ñandehegui umi jahayhúva pe covid káusare. Ótrogui katu omano pe ohayhúva pe gérra káusare, desástre naturál káusare, térã ikatu oime ótra situasiónpe. Ramoiténte oime va'erã reipuru la Biblia rekonsola hag̃ua ne kompañéro de traváhope, ne vesínope térã peteĩ ne héntepe. Mba'épa ñanepytyvõta ãichagua situasiónpe? Rovy'aiterei ropresentávo peẽme peteĩ vidéo pyahu hérava Consuelo oiméramo omano ndehegui peteĩ rehayhúva. Ndorodudái ni michĩmi ko vidéo tuichaiterei ñanepytyvõta ñakonsola hag̃ua ñane héntepe, ñane konosidokuérape ha inklusive umi ndogueroviáivape Ñandejára oexistiha. Jahechamína ko'ág̃a ko vidéo iporãitéva. Ajépa ñamomba'ete ñane família ha amigokuérape. Ha'ekuéra ñanderayhueterei. Oĩ ñande ykére ñaikotevẽ jave. Upévare omano jave peteĩ jahayhúva, ñaikotevẽterei álgien ñanentende ha ñanekonsola. Ñandejára ha Jesús ontende mba'éichapa ñañeñandu. Oĩrõ guare ko yvy ape ári, Jesúsgui anga omano avei ihénte ha iñamígo. Omanórõ guare iñamígo Lázaro, Jesús oñembyasyeterei. Opokoiterei hese mba'éichapa osufri anga umi hénte. Pe dolór oguapyeterei hese. Ontende mba'éichapa oñeñandu hikuái, upévare okonsola chupekuéra. Péro ojapo avei ótra kósa, oñembo'e Itúape ha omoingove jey iñamígo Lázarope. Ñandejára Jehová ha Jesús nokambiái, ha'ekuéra ombyasyeterei oĩ jave omanóva. Oñandu nde dolór ha opromete ko'ẽrõite ndaiporivéitamaha omanóva. Ñandejára Jehová ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã ha omokãta umi hénte resay. Jesús opromete ótra kósa ko'ẽrõite oñekumplítava. Ani peñesorprende ko ha'e va'ekuére, pórke og̃uahẽta pe tiémpo enterove umi oĩva pe sepultúrape ohendutaha iñe'ẽ ha osẽta. Tuichaiterei nekonsoláta pe rrevísta Despertad! hérava Ayuda para quienes están de duelo. Ikatu remboguejy gratiete internet-gui, jw.org-pe. Rombyasyeterei la rehasáva, ha hi'ãite ko video nekonsola ha nemombarete. Ko video oĩma ñande sitio jw.org-pe ha JW Library-pe. Ehokuaa he'ihápe Ehecha umi mba'e pyahu, térã eike he'ihápe Vidéo, ñane rreunión ha predikasión, ikatúva reipuru predikasiónpe. Etopa pya'eve hag̃ua pe vidéo JW Library-pe, ejopy he'ihápe Añadir a favorito. Ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa oñepytyvõ umi osufrívape umi desástre naturál káusare. Osẽ haguéicha ñande sítio JW-pe, pe urakán Fiona ha pe urakán Ian oafekta ñane ermanokuéra oikóvape el Caríbepe, Canadápe ha Estados Unídospe. Ñambyasyeterei, kóvape omano anga peteĩ ñane ermáno. Umi mokõi torménta ombyai térã ohundiete mas de 3600 ñane ermanokuéra róga, ha mas de cien Salón del Reino oñembyai térã oñehundiete. Umi sukursál oñeorganisa oñepytyvõ hag̃ua ermanokuérape ha oñemokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra. Roñembo'e meme umi osufrívare umi desástre naturál káusare, ha avei enterove umi ermáno oipytyvõvare chupekuéra. Oiméne peikuaase hína mba'éichapa oĩ hína ñane ermanokuéra Rusia ha Ucraniagua. Mes de febrero guive, mas de 26 mil ñane ermanokuéra odesidi osẽnte umi lugár oikohágui gérra Ucrániape. Umi mba'e oikoramoitévare, heta hénte odesidi osẽ hína Rúsiagui. Umíva apytépe algúno ñane ermanokuéra. Oñepyrũrõ guare pe gérra, oiméne algúno opensa ra'e odurataha una semána térã mésente. Péro ndaha'éi upéva la oikóva. Ko'ág̃a ro'ese álgo umi oheja va'ekuépe ipaís. Ore poipytyvõse pereko hag̃ua la tekotevẽmíva, peñeñandu hag̃ua peimeramoguáicha pende rógape, lo ántes posívle. Mba'épa jajapo hína ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra? Jahechamína pe sigiénte vidéope, oúva pe sukursál de Europa Centrálgui. Ore sukursál territóriope og̃uahẽ mas de 8500 ermáno kómo rrefuhiádo. Márzope, pe Comité de Coordinadores he'i ojehecha hag̃ua unos kuánto ermáno omba'apo hag̃ua umi Comité de Socorro ndive. Ko'ã ermáno omba'apo umi ansiáno ndive, oipytyvõ hag̃ua umi famíliape ijerovia mbarete hag̃ua ha okonsegi hag̃ua ijeheguiete la oikotevẽmíva. Algúno ermáno oñenkarga ijeheguiete okonsegi hag̃ua lugár opyta hag̃ua ha itravahorã. Ótro katu oasepta pe ajúda ome'ẽva pe goviérno. Jahechakuaa ke amáske pya'e reipytyvõ umi ermánope okonsegi hag̃ua hogarã, itravahorã ha ojehe'ávo umi ermáno kongregasionpeguáre, pya'eve ojadapta hikuái isituasión pyahúre. Péicha ijerovia mbarete, oñeñandu porãve ha sa'ive oñekevranta. Jehová añetehápe ovendesi hína la ojejapóva. Ramoite ojejapo arréglo peteĩ família de rrefuhiádo ohecha hag̃ua peteĩ departaménto. Pe famíliandi oho unos kuánto ermáno ha peteĩ traduktór. Pe enkargádo oñesorprendete, ha'e he'i, Ndahecháiva avave peichaite oñeorganisa porãva, ni ndaroviaséi la pende rrelihión ojapóva. Opávo pe entrevísta umi ermáno oporandu oñeme'ẽtapa chupekuéra pe departaménto. Pe enkargádo he'i chupekuéra oĩha diez persóna oipotáva el mísmo departaménto. Opensa sapy'aite ha opukavy he'ívo, Impresionánte pe traváho pejapóva. Che aipytyvõse avei más ke sea michĩmi jepe. Pe departaménto penemba'éma. Pe enkargádo oikuaaseve hetave mba'e testigokuéragui ha la jajapóvagui. Upéi oasegura umi ermánope osegitaha oipytyvõ chupekuéra. He'i oĩ jey vove departaménto ojealkila hag̃ua, oavisataha umi ermánope raẽvete ou hag̃ua ohecha. Pe enkargádo oipytyvõ avei umi ermáno rrefuhiádope okonsegi hag̃ua pe ajúda ome'ẽva pe goviérno ojepaga hag̃ua hesekuéra pe alkilér, peteĩ vendisión enterovépe g̃uarã. Ñanemokyre'ỹete ñahendúvo oĩha hetaite ermáno omba'apo jejopýva oipytyvõ hag̃ua umi ermáno rrefuhiádope ogueropu'aka hag̃ua ko situasión. Ha oreaguara umi ermáno oĩvare rrefuhiádo. Ha'ekuéra ipasiénsia, oñekontenta ha ovy'a pe ajúda orresivívare. Oñepytyvõ avei umi sukursál oĩva ko múndo tuichakuére ha ko'ýte umi oĩva Európape, oĩ hag̃ua mehór preparádo amo gotyove ofaltárõ g̃uarã pe enerhía eléktrika. Por ehémplo oñemoĩvévo hetave panel solár, generadór térã hetave batería. Péicha pe sukursál osegíta ojapo umi traváho iñimportantetéva, ome'ẽ ermanokuérape la oikotevẽva omombarete hag̃ua ijerovia ha osegi ogia umi kongregasiónpe. Ko'ág̃a ñañe'ẽmíta ótro témare. Ko párte héra hína Ehechávo pe pelígro, pya'ékena eku'e. Entéro jahechakuaa pe situasión oĩva ko múndope pya'eterei okambiaha. Heta lugárpe, siérto púnto peve ikatúkuri jaiko py'aguapýpe, péro degolpete okambia ha opaite pe py'aguapy. Por ehémplo oiko hetaiterei desástre naturál, umi hénte ojapo sarambi, oĩ gérra, ojekyhyje ofaltapáramo g̃uarã tembi'u, enerhía eléktrika ha hetave mba'e. Ñañeporandumína, Mba'épa che ajapo va'erã ahasáramo ko'ãichagua pelígrore? Jahechamína oñondive mba'épa he'i Proverbios 22 ha jaleéta versíkulo 3. Pe iñentendídova ohechakuaa pe pelígro ha ojere chugui, péro umi ivýrova katu derechoite oho upépe, ha upéi osufri odesidi vai haguére. Jahechakuaáramo oĩha pelígro, jahechaukáta ñanearanduha jajehekýiramo chugui. Péro tekotevẽ pya'e jaku'e. Pe konsého ideprovécho va'ekue yma ha ko'ág̃a avei. Jahechamína algúnos ehémplo bíblico. Saúl ha hetave kuimba'e ojukase va'ekue Davídpe. Mba'épa ojapo ha'e? Pya'e opu'ã ha oho okañy. Jesús onase riremi, Jehová ánhel oavisa Josépe ojagarra hag̃ua pe mitãme ha hembireko Maríape ha toho hikuái tokañy Egíptope. Mba'ére? Herodes oñepyrũma oheka pe mitãme ojuka hag̃ua chupe. José ha María ndoikói omakanea, oho hikuái upe pyharépe voi. Upéi Jesús he'i kristianokuérape osẽva'erãha Jerusaléngui ohechávo umi rrománo omongoraha pe siuda. Jaleemína upéva, Lucas capítulo 21-pe. Ha jaleéta versículo 20 ha 21. Upépe he'i, Avei, ág̃a pehecha vove umi ehérsito omongoraha Jerusalén, péva he'ise ja oñehundipotaitémaha. Pehecha vove upéva, peẽ peikóva Judéape, pediparava'erã peho umi montáñare. Umi oĩva Jerusalénpe osẽva'erã upégui, ha umi oĩva pe siuda jerére ani oikeve pe siudápe. Mba'épa ñanembo'e? Oĩ jave pelígro, natekotevẽi jajedesespera, péro si tekotevẽ pya'e jaku'e. Sapy'ánte tekotevẽta ñasẽ pe lugár jaikohágui, jaheja algúno ñande kosakuéra térã jahejapaite voi. Heta ñane ermanokuéra oikóva Rusia ha Ucrániape ko'ag̃aite oñeporandu ko mba'e. Asẽ va'erãpa ko'águi pe gérra káusare? Ikatu hína ijetu'ueterei jadesidi hag̃ua upéva. Pe goviérno nde'íriramo ñasẽ hag̃ua, entónse káda uno jadesidiva'erã. Ndaikatúi ñaha'arõ Jesús térã peteĩ ánhel he'i ñandéve ñasẽ hag̃ua. Péro Jehová si oha'arõ jaipuru ñanakã jadesidi porã hag̃ua. Ha'e oipota pe jadesidívare jahechauka ñanearanduha. Mba'épa ojapo peteĩ família Ucrániape ohechakuaávo oĩha pelígro? Ñahendumína chupekuéra. Pe gérra oñepyrũ mboyve, ore roikuaáma voi upéva en kualkiér moménto ikatuha oiko. Ore estúdio de famíliape roanalisa kuri peteĩ artíkulo osẽ va'ekue pe rrevísta Pepáykepe. Pépe rohecha kuri mba'éichapa ikatu roprepara ore mochíla de emerhénsia ha avei mba'épa rojapóta pya'e rosẽ hag̃ua. Ore rodesidíma voi pe gérra oñepyrũramo ndoropytamo'ãiha. Pe gérra oñepyrũ mboyve, káda uno roguerekopáma voi la ore mochíla preparádo pe pasíllope. Ha'e che membykuérape, Pejagarra la pene mochíla ha michĩmínte avei la peikotevẽva. Ha'ekuéra ojagarra peteĩ la ijao oñekambia hag̃ua ha upeaiténte. Avei roñeha'ã ore áutope roreko hag̃ua tánke lléno. Ymave ndorojepokuaáimi akue péicha, péro ropensámi arã pe gérra noñepyrũiramo jepe, ke sea tánke lléno jepe rorekóta. Roĩma preparádo. Péro isegúrota piko upe moméntope rosẽramo roho? Upéi umi ansiáno orerenói ha he'i ore rodesidi va'erãha. Péro upéi jaikóma la ñembokapu. Pe okẽ ha umi ventána oryryipa. Ha ha'e no rosẽ va'erã, péva isegurovéta. Umi mitã ha che rembirekóndi, rojagarra la ore mochíla ha romoingemoinge pe áutope. Peteĩ sapy'aitépe, roĩmbáma roho hag̃uáicha. Upéi tapére rohecha umi estación de servicio henyhẽmbaite ha umi fíla katu ipukueterei. Ore roreko rupi tanque lleno, pe frontérape ae rokarga jey. Pe frontérape ropyta 21 órare. Sa'i sa'ípe okorre pe fíla umi 21 óra aja. Ore roĩ segúro umi mba'e Jehová ojeruréva ñandéve siémpre oĩ porãveha. Nañantendeporãiramo jepe, jajapónte va'erã, pórke ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, katuete ñasẽ porãta. Siémpre ningo péicha. Ko família oĩ rupi preparádo odesidi ijeheguiete oĩ porãvetaha osẽ upe lugárgui, ohechágui pe pelígro. Ántema voi iñe'ẽrendu hikuái, pévare orekóma preparádo imochilakuéra ha iveíkulope orekóma tánke lléno. Che hermano ha hermana-kuéra, ko mundo situación pya'eterei okambia. Jarekómava'erã preparado la ñaikotevẽva jaikove ha ñande fiel hag̃ua oikóramo peteĩ desastre térã de golpete oúramo okambia ñane situación. Ko'ág̃a oafekta hína umi ermanokuérape, péro ko'ẽrõ ikatu hína ñandeafekta ñandéve. Aníkena jaduda, enterove jasegíta ñaime unído ha ñañopytyvõta ñaaguanta hag̃ua tou la oúva. Ko'ág̃a mas ke núnka ñañopytyvõ va'erã. Ñaime porã hag̃ua Jehová renondépe iñimportánte ñaipytyvõ ñane ermanokuéra oikotevẽvape. Jaleemína Hechos capítulo 11, pe versículo 28 ha pe 29. Upépe he'i, Peteĩva umi proféta apytégui hérava Ágabo oprofetisa pe espíritu sánto rupive oupotaiteha tuicha ñembyahýi oparupiete ko yvy ape ári. Upéva ningo oñekumpli va'ekue Claudio ogovernaha tiémpope. Upémarõ umi disípulo odesidi káda uno oguerahakataha la ikatumíva oipytyvõ hag̃ua umi ermáno oikóvape Judéape. Pe nóta de estúdio oĩva versíkulo 29-pe he'i ñandéve lo sigiénte, Ko versíkulope oñemensiona primera ves kristianokuéra omondo hague ajúda umi ermáno oikóvape ótro lugárpe. Pe nóta de estúdio he'ive ñandéve, Pe palávra griega diakonía ojetradusíva jepi kristianokuéra rembiapo ojetradusi avei oñepytyvõ hag̃ua umi ermánope Hechos 12:25-pe, ha avei pe priviléhio ñaporopytyvõ hag̃ua, Segunda los Corintios 8:4-pe. Ojetradusi lájare ko palávra umi Escrituras Griégape, jahechakuaa kristianokuéra rembiapópe oikeha mokõi mba'e. Peteĩva ha'e japredika ha ñaporombo'e. Pe segúndope oike umi mba'e jajapóva ñaipytyvõ hag̃ua ñane ermanokuérape, oñemensionaháicha ko'ápe. Pablo ohechauka ko'ã mokõi mba'e oikeha avei pe adorasión ñame'ẽvape Ñandejárape. Ñaipytyvõ jave ñane ermanokuérape jaservi hína Jehovápe. Péva ha'e avei kristianokuéra rembiapo. Py'ỹi ningo roagradese peẽme, péro ko'ág̃a roipota peikuaa mba'eichaitépa romomba'e la pejapóva peapoja hag̃ua umi traváho oñepytyvõ hag̃ua ermanokuérape. Peẽngo peme'ẽ hi'upy ha pemopu'ã jey umi óga ha salonkuéra. Og̃uahẽ jave umi rrefuhiádo, peho perresivi chupekuéra pe frontérape ha avei pende rógape. Peipytyvõ ñane ermanokuérape oñepyrũ jey hag̃ua de unoite ha peme'ẽ chupekuéra la oikotevẽmíva. La pejapóva oñekotevẽterei ha romomba'e ore py'aite guive. Grásiamante entéro mba'ére ha aníke penderesarái, ore pohayhueterei ermanokuéra, enterovépe. Testigo de Jehová, Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Ajépa iporãite ko video, no? Ñaime agradecido Jehovápe oprepara haguére ñandéve peichagua tembi'u espiritual. Bueno, péicha che hermanokuéra ñaguahẽ pe última parte estudio bíblico congregación pegua. Upearã jahejáta ñane hermano Francisco Fernández. Ñahesa'ỹijóta ko este día pe parte, pe lección número 27. Ñanepytyvõta jahecha mba'érepa iñimportantete pe sacrificio Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe ha mba'éichapa péva ñanepytyvõ. Jajapóta lectura sin lectura de párrafo, así que jajapóta directo. Sa'ipaitéma ñane tiempo. Así que ya, ya jajapóta la pregunta. Mba'e mba'éichapa Jesús, mba'éichapa Jesús sacrificio ñandesalva? Térã mba'éichapa ñanepytyvõ ko'ág̃a pe Jesús sacrificio? Mba'épa peẽ peje? Mba'éichapa ko'ág̃a Jesús sacrificio ñanepytyvõ? Ikatu pekomenta. Hermana Jerónima. Ha ñandéko persona imperfecta ha Jesús sacrificio rupi ikatu oiko ñandehegui itúa amigo ha iñamigo avei. Aguyje. Mba'éichapa ko'ág̃a Jehová ome'ẽ ñandéve pe oportunida? Mba'e oportunidápa ome'ẽ jey ñandéve Jehová, Jesús rupive? Mba'épa peẽ peje? Hermana Mirta. Ante eh, jaikuaa la Jesús, Jesús ou va'ekue omombe'u ñandéve mba'épa la Jehová propósito, la itúa propósito aje jaikuaa mba'eichaguápa la ivaía ha ndovaléi jajapo ha la iporã avei. Upeichaite. Así que jahechakuaa mba'éichapa mba'e papélpa oguereko Jesús, ajépa? Peteĩ papel ome'ẽva ñandéve peteĩ esperanza iporãitereíva. Jaleemína chendive Mateo capítulo 20, versículo 28. Ñane hermano Ariel oleéta ñandéve. Ñane hermano. Che pe Yvypóra Ra'y ajapoháicha, che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove, Ha péicha apaga pe rreskáte aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Aguyje. Mba'épa he'ise pe rreskáte upéicharamo? Mba'épa he'ise péva? Hermana Roxana? Pe rescate ha'e ojepagáva ojelibera hag̃ua peteĩ persónape, en este caso Jesús ñandesalva o ñanderreskata pe pekádo poguýgui. Aguyje. Hermano Javier. Sí, ha comentaháicha hermana Rosana, upéva rupive ñande ko'ág̃a jareko oportunidad jarrekuperávo, no, pe Adán ha Eva operde va'ekue, no. Ha'ekuéra operdéma pe jeikove, péro ñande si ikatu jahupyty jey upéva, no. Jehová ñanderayhu rupive ha Ita'ýra ome'ẽ rupi hekove ñanderehe. Ajépa, ohechauka porã mba'éichapa ko'ág̃a tanto Jehová ha Jesús ñanderayhu rupi ome'ẽ ñandéve kóva ko ojapo ñanderehe ko pago, por así decirlo. Péro avei ohechauka ñandéve mba'éichapa ñande ikatu ñamomba'eve pe sacrificio Jesús ojapo va'ekue. Así que umíva jahecháta ko lección-pe. Ko'ág̃a, según Primera de Pedro 3:18, mba'éichapa ñanepytyvõ ko'ág̃a peve pe Jesús sacrificio? Eh, mba'éicha piko Celia, no? Ha ko'ápe ko ohechauka Jesús ou hague ome'ẽ sacrificio ramo hekove aja persona, hasta persona ihústova ha injústova rehehápe. Ha ajépa javy'aite Jehová ko'ãichaite ibuéno ha ome'ẽ pe ita'ýra ohayhuetéva ñande rehehápe hasta persona injústova oreko la oportunidad para en el nuevo mundo. Upeichaite. Aguyje. Ko'ág̃a, mba'éichapa ñanepytyvõta amo gotyove Jesús sacrificio upéicharamo? Hermana Laura. Jesús sacrificio rupive, jareko pe oportunidad jaikovévo para siempre peteĩ paraísope ko yvy ape ári, Péro jahupyty hag̃ua upéva, ñaikotevẽ jademostra jajerovia Jesús sakrifísiore. Ajépa? Osea, ndaha'éi péicha péichante jajerovia va'erã, jahechauka va'erã jajeroviaha Jesús sakrifísiore, ajépa? Upévare ñañepy'amongetárõ hese. Jesús sakrifísio ñaneguenohẽ pekádo ha ñemano poguýgui. Mba'éichapa péva ikatu jahechakuaa? Jahechamína peteĩ vidéo. Hetaiterei héntema ningo omano ko yvy ape ári. Ha umíva apytépe oĩ Jesucristo. Péro la oiko va'ekue hese idiferénte oimeraẽ ótrogui. Mba'érepa omano ra'e Jesús? Mba'épa jahupytýta ha'e omano haguére? Jaikuaa hag̃ua upéva, tekotevẽ jahechami mba'épa oiko va'ekue Ñandejára ojapo ypýrõ guare yvyporakuérape. La Biblia omombe'u Ñandejára ojapo hague Adánpe perfékto, ha'e ndorekói va'ekue pekádo. Ha'e ikatu kuri ho'u entéro yva oĩva pe hardín de Edénpe. Péro peteĩ yvyramátagui añoite ndaikatúi ho'u. Upe yvyramáta orrepresenta kuri pe derécho orekóva Ñandejára odesidívo mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Ha'e iñe'ẽrendu rire Jehovápe, ikatúta kuri oiko pára siémpre ko yvy ape ári. Péro ha'e odesidi naiñe'ẽrendumo'ãiha chupe, péicha ohechauka nomomba'eiha kuri umi mba'e porãita Ñandejára ojapo va'ekue hesehápe. Upéva káusare ha'e ndaikatuvéima oiko pára siémpre. Péro ndaha'éi chupe añónte la ou vaíva. Entéro ifamiliare ñanaséma pekadór ha upéva káusare ñamano. Ñande ñaikotevẽmante kuri peteĩ ñanepytyvõ va'erã ñasẽ hag̃ua pe pekádo ha ñemano poguýgui. Pórke ñaneañorei ndaikatúi jajehekýi umívagui. Upévare, peteĩ milágro rupive, Jehová ombou ko yvy ape ári peteĩ hi'ánhel onase hag̃ua yvypóraicha. Ajépa iporãite pe video, no? Mba'épa operde va'ekue Adán naiñe'ẽrendúi haguére Ñandejárape? Eh, hermano Juan Carlos. Y por culpa de la primera pareja que fuimos pecadores. Ajépa péicha. Veamos, hermana Nancy. Ha Adán naiñe'ẽrendúi rupi operdékuri pe oportunidad oikóvo pára siémpre ko yvy ape ári. Ajépa péicha. Ha upe akáso ñandehupyty avei. Jahekamína chendive Romanos capítulo 5 versículo 12. Mba'e ñane hermano Ariel oleéta ñandéve. Upéicharõ, peteĩ kuimba'e rupive pe pekádo oike ko múndope, ha pe ñemano oike pekádo rupive. Upéicha, pe ñemano ohupyty entéro persónape, pórke enterovéva opeka. Aguyje. Mba'éichapa ndéve ndeperhudika Adán ojapo va'ekue? Vamos, hermano Joel. Ha jahecha haguéicha pe vidéope ha avei ko téxto ohechauka porãiterei ke Adán káusare pe pekádo oike ha pe pekádo káusare enterove ñamano. Entonces entéro mba'e jahasáva, umi sufrimiénto, mba'asy ha ñemano, ha'e hína ko desisión vai otoma va'ekue Adán ha Eva. Ajépa péicha. Hermano Javier. Sí, ha Jehová omanda chupe peteĩ ojapo hag̃ua peteĩ mba'e iporãva, no? Omoenyhẽ hag̃ua ko yvýgui ha péicha oiko hag̃ua vy'ápe peteĩ famíliaicha, no? Ko yvypóra kompletoite, no? Ha upéva ohupytýta kuri ñandéve, péro la ha'e odesidíva al revés, no? Ojapo pe ivaíva, nañe'ẽrendúi Jehovápe ha upéva ñanderupytýnte avei. Entonces, de las dos formas, pe decisión iñimportanteterei. Péro ha'e odesidi ha ñande avei jahasa ko'ág̃a upéva káusa avei. Aguyje. Jahekami ko'ág̃a chendive, Juan capítulo 3, versículo 16. Ko'ág̃a ñane hermano Ariel oleéta ñandéve péva. Ñandejára ningo ohayhueterei umi héntepe, upévare ontrega ita'ýra peteĩete orekóva. Péicha entéro umi ohechaukáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi, síno ikatúta oikove pára siémpre. Aguyje. Mba'érepa Ñandejára ombou va'ekue Ita'ýrape ko yvy ape ári? Veamos, hermana Kiara. Jehová ojapo upéva ñanderayhuetereígui, ha ohechaukaháicha Juan 3:16, he'i ha'e ke ndoipotái ñañehundi, síno ke ha'e oipota jajerovia Jesús sakrifísiore. Upévare jaguerekóta nuevamente pe oportunida jaikove pára siémpre ko yvy ape ári. Aguyje. Mba'émapa jahecha ko'ápe? Hermana Jerónima. Jahechakuaa kuri de un principio-pe ha'épa Adánpe ojapo va'ekue perfecto. Ha entonces ndaikatúi ome'ẽreínte ombou, entonces ombou pe ita'ýra perfecto-pe otapa hag̃ua pe Adán ojapo va'ekue. Ha upéicha rupi ome'ẽ ñande pe oportunidad ñaĩ porã hag̃ua jey Itúva renondépe ha jaiko hag̃ua para siempre. Aguyje. Oñentende porã hag̃ua, ñamombyky hag̃ua ko parte, ñantende porã hag̃ua. Jesús sacrificio ñaneguenohẽ pecado ha ñemano poguýgui. Mba'épa peẽ peje? Hermana Clorinda. He'iháicha ko texto, no? Porque entero umi ohechakuaáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi, oiko oiko para siempre. O sea que ñaneguenohẽ pe pecado poguýgui. Ajépa péicha. Jahami pe siguiente parte, jahechamína pe siguiente video. Jesús ningo perfékto. Ha Adán upéichante va'ekue avei. Péro Jesús odesidi iñe'ẽrendutaha Ñandejárape. Upéicha rupi ha'e ikatu kuri ome'ẽ hekove oguenohẽ hag̃ua hetápe pekádo poguýgui. Péro, mba'éicha piko peteĩ persóna omano rupi ikatu oipytyvõ entéro yvyporakuérape? Ikatu ñañeimahina peteĩ karai oñenkargáva peteĩ fávrikare oñepyrũha omonda pláta upégui. Upéva káusare pe emprésa ou hetaiterei odeve ha oñembotýmante la fávrika. Umi omba'apóva upépe opyta travaho'ỹre ha ndaikatuvéima omantene ifamíliape. Ha péicha peteĩ kuimba'e káusarente hetaiterei hénte ojeperhudika. Péro ñamoĩ chupe peteĩ kuimba'e ivuéno ha imba'eporãva oiporiahuverekoha umi opytávape travaho'ỹre. Upéva omomýi chupe opaga hag̃ua pe déuda ha oavri jey hag̃ua pe fávrika. Upéicha oipytyvõ umi empleádo ha avei ifamiliakuérape ipy'aguapy jey hag̃ua. Adán ojogua pe kuimba'e oporoperhudika va'ekuépe. Ha'e naiñe'ẽrendúirõ guare Ñandejárape ha'ete ku oikéva peteĩ déuda tuichaitereívape. Ha upéva operhudika vaieterei ifamiliarépe. Jesús katu ojogua pe kuimba'e imba'eporãvape. Ha'e ningo omanórõ guare ha'ete ku opagáva pe déuda Adán oheja va'ekue. Ha péicha ome'ẽ jey ñandéve la esperánsa jaiko hag̃ua pára siémpre. Aguyje. Mba'éicha piko peteĩ persóna omano rupi ikatu oipytyvõ enterovévape? Mba'épa peẽ peje? Mba'éicha rupípa pe? Hermana Débora Flores. Jesús iñe'ẽrendu Jehovápe, así que nunca ndoperdéi pe derécho oguerekóva oikove hag̃ua opa ára g̃uarã ko yvy ape ári. Péro ha'e orrechasa ha ome'ẽ pe péicha pe oportunida ñandéve, no? Jaikove hag̃ua pára siémpre. Ojapoháicha pe kuimba'e irríkova opagáva pe déuda, no? Péicha Jesús ko, ko péicha ome'ẽ hekove ñanderehehápe. Aguyje. Vamos. Hermana Cristina. Jesús pagó el rescate por la humanidad, ¿no? El rescate era algo que se pagaba un equivalente del valor de lo que se había secuestrado. Un libro anterior, creo que era El vivir para siempre, tenía una ilustración con una balanza de dos platos. Por un lado estaba Adán y por el otro lado estaba Jesús. Pesaban lo mismo, equivalían lo mismo porque los dos eran perfectos. Hijos de Dios perfectos. Adán pecó y perdió para la humanidad la vida eterna. Jesús no pecó, ganó para la humanidad la vida eterna. Nos compró. Aguyje. Jahekami chendive ko'ág̃a Primera de Timoteo, capítulo 2, versículos 5 ha 6. Ñane hermano Ariel oleéta ñandéve péva. Peteĩ Ñandejárante ningo oĩ, ha peteĩnte avei pe mediador orekóva yvyporakuéra Ñandejárandi, upe kuimba'e ha'e Cristo Jesús. Ha'e ome'ẽ hekove ha opaga pe présio oñekotevẽva'ekue orreskata hag̃ua enterovépe pekádogui, ha itiempoitépe umi hénte oñe'ẽta ko mba'ére. Aguyje. Adán ningo ha'e va'ekue perfékto, péro opeka rupi ñande avei ñanaséma pekadór ha ñamano. Ha Jesús perféktonte avei. Mba'éichapa isakrifísio rupive ha'e opaga pe présio oñekotevẽ va'ekue? Mba'éichapa upéva oiko? Mba'épa peẽ peje? Jahechami, hermana Mirta. Ha Jesús ou osacrifica pe ivida ñanderehehápe ñanderayhúgui aje, ha ohayhúgui Jehovápe ai ojapo chupe pe imandáto ha orrescata ñande la vida ojeperdeva'ekue. Aguyje. Jahechami. Por Zoom, hermana Luisa. Bueno, ha oñekomentáma haguéicha, por ejemplo, Jehová ñanderayhueterei ha avei Jesús oĩ dispuesto ou ome'ẽ upe hekove ñanderehehápe ñandesalva hag̃ua ha upévare jaagradecearã porque hepyeterei ojepaga ñanderehe la jajesalva hag̃ua. Aguyje. Ñantende porã oho ko parte. He'isépa upéva Jesús sacrificio ikatuha ñanepytyvõ enterovévape? Mba'épa peẽ peje, hermano Javier? Sí, ha comentaba haguéicha hermana Cristina, no, Jesús sacrificio perfecto, ¿no? Porque ha'e perfecto. Entonces, ñande ñande imperfecto. Jajapo jajapóva no nikatumo'ãi jahupyty pe pe jeikove opave'ỹ jey, no? Entonces, la Jesús ojapo va'ekue katuete iñimportanteterei ñande g̃uarã, no? Porque ha'e rupivénte ko'ág̃a ikatu jahupyty jey pe jeikove opave'ỹva. Ajépa, upéicha ohechaukákuri pe vidéope. Ko'ág̃a, jahekami chendive Gálatas capítulo 2, versículo 20. Jahekami ko texto, ñane hermano Ariel olete ñandéve péva avei. Che ningo ajeklaváma peteĩ yvyráre Cristo ndive. Che ndaikovéima chejupe g̃uarã. Péro Cristo oikove ha ha'e oĩ chendive peteĩ ñe'ẽme. Upévare, ko'ág̃a aiko hína asegún pe jerovia arekóva Ñandejára Ra'ýre. Ha'e ningo che rayhu ha ome'ẽ kuri hekove che rehehápe. Aguyje. Mba'éichapa apóstol Pablo ohechauka va'ekue pe rreskáte ha'eha peteĩ rregálo chupe g̃uarã? Mba'épa peẽ peje? Mba'ére apóstol Pablo péicha opensa? Ermána Jerónima? Porque primero tiempo ha'e opersegi va'ekue hajépa Ñandejára siervokuérape ha upéi ou oaprende pe ha'e mba'épa osignifica pe sacrificio de Jesús, entonces ha'e oñeme'ẽ pe ivida completoite hesehápe porque ha'e ocomprende que upéva mante ome'ẽta chupe pe, o sea que peteĩ regalo cada uno-pe g̃uarã ha'e ontende. Aguyje. Veamos. Hermana Magda. Noñehendúi che hermana la eréva. Noñehendúi che hermana. No, no, no hay caso, ¿no? Bueno, jahekami. Hermana, hermana Débora. Ohechauka. Ko texto ohechauka mba'éichapa ohecha peteĩ regalo personal, no? He'i che rayhu ha ome'ẽ hekove che rehehápe. Así que péicha jahecha va'erã ko regalo. Eh, algo que hizo Jehová ha Jesús, porque eh, ñande rayhu ha ome'ẽ ñandéve peteĩ oportunidad iporãitereíva. Aguyje. Upéicharamo, Adán opekárõ guare, ha'e ha ifamiliare ñaiméma kuri kondenádo oñemano hag̃ua. Péro Jehová ombou ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe, ha péicha ome'ẽma ñandéve pe oportunida jaikóvo pára siémpre. Ha jepáva opyta porãite ko párte. Jahekamína chendive ko'ág̃a Juan capítulo 19, versículo 1 al 7. Upémarõ, Pilato omanda isoldadokuérape ogueraha hag̃ua Jesúspe ha ombyepoti hag̃ua chupe arredórpe. Ha umi soldádo ojapo peteĩ koróna ñay'ũtĩgui ha omoĩ chupe iñakãre. Upéi omonde hese peteĩ ao líla. Ha oñepyrũ oñemboja hendápe ha he'i, Mba'éichapa judío-kuéra rréi? avei ohovapete chupe hikuái. Pilato katu osẽ jey okápe ha he'i umi judíope, Pemañami, agueru peẽme okápe peikuaa hag̃ua ndajuhuiha hese mba'eve ivaíva. Upémarõ Jesús osẽ okápe, oreko ijehe pe ao líla ha iñakãre pe koróna ojejapóva ñay'ũtígui. Pilato he'i umi héntepe, Pemañami, kóva hína pe kuimba'e. Péro umi saserdóte prinsipál ha umi ofisiál ohechávo Jesúspe, oñepyrũ osapukái, Ejuka chupe! Ejuka chupe! Pilato katu he'i chupekuéra, Pejagarra upéicharõ peẽ voi ha pejuka chupe. Che ndajuhúi hese mba'eve ivaíva. Umi judío he'i, Ore roguereko peteĩ léi, ha pe léi he'iháicha ko kuimba'e omano va'erã, pórke ha'e he'i ijehe ha'eha Ñandejára Ra'y. Aguyje. Pero pe otro texto jaleíta ñande rógape, porque sa'ipaitéma ñane tiempo. Mba'éichapa reñeñandu reikuaávo la ojapo va'ekue ñanderehehápe Jehová ha Jesús? Mba'éichapa nde reñeñandu? Hermana Natalín. Ha katuete ñañeñandu porã, ¿no? Porque, por ejemplo, Jesús en el cielo oguereko peteĩ puesto iporãva ha ou mboyve ko yvýpe ha'e ja oikuaa la ohasáva ko'ápe, no? Oikuaa porã la sufrimiento ohasáva ko'ápe ha sin embargo igual aceptó ese labor que Jehová le dio, ¿no? Y vino ou ko yvýpe ha ome'ẽ hekovépe ñande rehehápe, así que ohechauka porã mba'eichaite pevépa ñande rayhu, así que ñande jaagradeci, jaagradecido va'erã. Agui, upeichaite. Péro oĩramo oporandúva ndéve ko'ág̃a, mba'éicha piko peteĩ kuimba'énte ikatu osalva enterovépe? Mba'épa eréne chupe? O mba'épa ikatu erresponde? Pero cómo he'i? Por una persona nos salvamos. Mba'épa ikatu ja'e chupe? Hermana Sabrina. Sí, porque oñekotevẽ peteĩ kuimba'e perfecto ome'ẽva'erã hekove ñanderehehápe, ñandesalva hag̃ua pe deuda ñande ñakontrae va'ekue Adán, Adán kúlpare, ¿no? Así que Jesús justamente pe rescate correspondiente ñandéve g̃uarã. Ajépa, ajépa péicha ikatu ja'e chupe. Jesús sacrificio rupive, Jehová ikatu operdona ñandéve ñande pekádo ha ome'ẽ ñandéve la oportunida jaikove hag̃ua pára siémpre. Upéicharamo, mba'érepa omano ra'e Jesús? Opyta hag̃ua clarito. Mba'érepa omano Jesús? Veamos, hermana Mirta. Ha Jesúsre ndojetopái mba'eve ivaíva ojapo hague, ajépa nde. Péro iguálnte kuri umi ótro he'i ojejuka'arãha ha'e por léi, ajépa, pórke omoĩ pe léi hikuái ke Jesús omano'arãha, upéva ojuka hikuái. Aguyje. Upéva omano Jesús? Hermano Joel. Ha omano ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko esperanza, jepa jaikove hag̃ua opa ára g̃uarã ha ñanemosãso pe pekádogui. Upeichaite. Mba'éichapa isakrifísio rupive Jesús opaga pe présio oñekotevẽ va'ekue? Hermana Jerónima. Pórke ñande jaikuaa porã ke Adán éra perfékto ha upéi iñe'ẽrendu rupi ogueru pe ñemano ha jepa pe pekádo rupive ha jepa ha entónses Jesucristo perfékto ha upéicha opaga pe présio oikotevẽva ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha ñaĩ porã jey Jehová renondépe. Aguyje. Mba'éichapa Jesús sakrifísio ikatu nepytyvõ? Hermana Celia. Ha ñande jagueraháramo en cuenta cada uno ja'éramo, che rehehápe oguague Jesucristo omano. Ajépa ko nde ome'ẽ ñande peteĩ idea javaloraiterei hag̃ua, porque Jesús ndoúi akue gente ndovaléi rehehápe, sino gente ojerovia mbaretéva hese rehehápe. Así que che upéva chepytyvõ ikatu hag̃uáicha avaloraiterei pe isacrificio ha ojapo akuña che rehehápe avei. Che che rehehápe. Ha upéi por todo. Ajépa péicha. Ajépa enterove péicha ñañandu avei. Gracias mane pene comentario-kuéra porãitére. Roagradece ndéve Francisco, porãiterei la ñane conducción, avei mi comentario iporãitereíva pejapóva hermanokuéra ko parte-pe. Bueno, entonces, jahecha haguéicha ko reunión aja, ndaipóri peteĩ mba'e imposible, ¿no? Jehovápe guarã. Así que para el humano puede ser, ¿no? Pero ndaha'éi péicha, ¿no? Jehovápe guarã. Upévare iñimportante, ja'éma haguéicha pe primer tema, jajerovia va'erã hese, ¿no? Porque siempre umi mba'e ha'e he'íva, umi mba'e ha'e oprometéva, oñekumplíta, ¿no? Katuete oñekumplíta. Bueno, areko peteĩ carta para leer y dice así. Circuito Buenos Aires 39, a todas las congregaciones del circuito. Apreciados hermanos, me da mucho gusto escribirles para invitarlos a asistir a nuestra próxima asamblea de circuito con el superintendente de circuito, cuyo tema será Jehová familia iñunidoiterei. Oñemopyendáva Efesios 4.3. El título de la asamblea está basado en Efesios 4.3. El programa de hoy nos ayudará a estar más unidos y a evitar las cosas que podrían dividirnos. Por favor, hagan planes definidos para estar presentes. Su asistencia fiel revelará su confianza en Jehová. Pueden descargar el programa en formato PDF desde nuestro sitio de internet jw.org bajo publicaciones, novedades y recomendaciones, otras publicaciones o desde la aplicación JW Library. El programa incluye los títulos de los discursos, las principales preguntas que se responderán junto con los textos claves, las canciones que se usarán y el horario de los discursos. Disponer de esta información por adelantado les dará a los hermanos la oportunidad de meditar en los temas que se presentarán, practicar las canciones y quizás hasta analizar el programa en su noche de adoración en familia. Hay algunos recordatorios que también les serán útiles. Fecha y lugar. Sábado 17 de diciembre de 2022. El programa de la Asamblea se transmitirá en vivo a través de la plataforma JW Stream Studio, diseñada por la organización. El cuerpo de ancianos de la congregación les proveerá el enlace para que puedan ingresar y ver el programa desde su hogar. Podrán facilitar el enlace a quienes estudian la Biblia con ustedes y a otras personas interesadas. Sin embargo, el enlace no debe publicarse en ninguna red social. Horarios. De 9:30 a 12:05 y de 13:10 a 16:20 horas. Bautismo. El discurso se presentará a las 11:30 horas. Sin embargo, se omitirá la última sección titulada Declaración Pública de su dedicación personal. Los ancianos harán los preparativos a nivel local para el bautismo de los candidatos de su congregación. Antes del bautismo, uno de los ancianos locales formulará las dos preguntas y después hará la oración. Los ancianos que tengan a su cargo realizar las preguntas a los candidatos deben hacerlo con suficiente antelación y seguir las pautas de la organización. Estudio de la Atalaya. Se presentará en forma de discurso y no habrá comentarios, pero sí se podrán usar las imágenes del artículo de estudio correspondiente. Por lo tanto, recuerden tener consigo la atalaya que se estudiará esa semana. Reunión especial con los precursores. En esta asamblea no se celebrará la reunión con los precursores del circuito. Donativos. Todos estamos conscientes de que la organización de la asamblea ocasiona grandes gastos. Es nuestro privilegio cubrirlos. Se agradece lo que a nivel personal deseamos contribuir en muestra de aprecio. Podemos hacer nuestra donación a través de la congregación. Nuestro deseo es que muchos más de todos los pueblos de la tierra busquen a Jehová mientras pueda ser hallado y que clamen a Él mientras resulte estar cerca, para que puedan vivir para siempre en su nuevo mundo de justicia. Tengan por seguro que la asamblea nos motivará a hacerlo. Orando a su favor, los saludo con profundo amor cristiano su hermano Ariel Morandeira. Así que la carta de invitación para esta asamblea tiene fecha para el 17 de diciembre. Esta carta después va a estar allí, ¿no? En el tablero de anuncios de la congregación. Ahora sí, hermanos, gracias por la atención. Opa hag̃ua ñande reunión. Aporoinvita enterovépe japurahéi hag̃ua la última canción, la número 18. Hérava Japredika umi ogaha rupi. Ha upéi ñane hermano Javier, hermano Joel, sí, ojapóta pe ñembo'e final. Ore Ru marangatu Jehová, roagradeseterei roime haguére ko este día pende rógape, roaprende heta mba'e rogueromandu'a avei, heta mba'e iporãitereíva oremokyre'ỹva, omombaretéva ore jerovia. Gracias mante Jehová reprepara haguére ore g̃uarã semana tras semana peichagua información. Avei orembokatupyry ikatu hag̃uáicha ore valeve hag̃ua, rojapo hag̃ua hekoitépe pe tembiapo iñimportantevéva ha'éva hína ko'ã arapahápe ñamosarambi pe marandu porã. Rojerure ndéve Padre Santo ikatu hag̃uáicha rehovasami congregación Guernica Guaraníme, ikatu hag̃uáicha osegi kyre'ỹme oservi ndéve, ojapo nde rembipota, ani hag̃ua umi mba'e ijetu'úva, umi problema cada uno jaguerekóva ñanemokangy, sino que rojapose ko tembiapo con gozo, vy'ápe, ikatu hag̃uáicha rodisfruta. Ha añetehápe entéro jahasa hína situación ijetu'úva, Jehová. Péro jaikuaa ke ñaaguantáramo ko'ẽrõitéma jarresivíta hína pe rrekompénsa ndaijojaháiva mba'evégui, Jehová. Ni mba'e mba'erepy, ni mba'eve ko múndo oikuaavéva, ha'e hína peteĩ mba'e neporãmba jepéva. Roñembo'e umi ermáno hasykatúva hína ha ndaikatúi oime ko este día orendive, katu hag̃uáicha pya'emi okuera ha oñondivepa roime hag̃ua ápe roñomokyre'ỹ hag̃ua. Entéro mba'e orepy'apýva rohejambaite ndéve nde pópe, umi kárga pohýi roguerekóva, avei roheja nde pópe umi arréglo ojejapóva hína, cuerpo de anciano, ha avei ambue arréglo ojejapóva conmemoración, asamblea-pe g̃uarã, ha avei ambue arréglo. Por favor, Jehová ehovasami. Ko ñembo'e norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rupive, ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová.